Tātou tāpua I le atua. Dali ia ua whai oe ma mea mātou te no nofo ai I lea tūpulanga ma lea tūpulanga. A lei whānaua mai maunga e lei whaia fo i oe le lalolangi ma lea tūlaulau o lea tua oe mai le vavau e o le whavavau. E o tātou te tālo. O e lava o lea tua mai le vavau e o le whavavau. O e o le atua na e whaia le langi, ma le lalolangi, ma meo tumuai. E tū mau foi lau a fio, a wao o e lava e ona mea uma lava. Mato uru fale mai o le tapua inga ma le momoli ina o le taulanga o le whawhetai, ma le vi inga I lau a fio. Mātou te le ato toa ma vai mātou I o luma nganga pa iaia fio mai. E te tautoa lua ina la mātou tāpua inga nei. Mātou te whai ai le tāpua inga I le nganga ma le whamaoni. Ai ai ulava o se vi inga I lau a fio oio le atua le tamā le alo ma le nganga pa ia. Amene. Inga le atua le pese se lau sifuru ma le lua. Se lau sifuru ma le lua le. Inga le atua tātou te pepese ai.
Wai tauino o fionga le tua. Tus filifilia mo nei aso o mo mai le whenga inga fau. O le tusi a e Peru. E Peru I lona mata up mua mua. Tātou te whaitau whiawa wai mai le whai up mua mua. A e whangata mai le whai upu e whā o le mata upu e lua. Tusi le au e Peru I lona mata upu mua mua. Tātou te whaitau whiawa wai mai le whai upu mua mua e whangata mai le whai upu e whā o le mata upu e lua. Ka whonga mai e ia whionga pa ia le atua. O le atua, na wheta lai mai ana mua I o tātou tamā e ala mai I perofeta na aua wai mai I whainga ese ese. O ia o le pupula o lona mamalu, ma ua matua atusa lava maia. O lo whaatu mawina e ia mea uma lava I lana awhionga mana. Nga wha mamaina e ia lava a tātou anga sala. O na nofo ai lea o ia I le tūtau matau o le sirisiri ese o ilunga. Wa wana fea ea na fetalai atuai o ia I se tasi o le au angelu. O lo watali oe. O whanaua oe le asonei. I le malea. E whai au mōna tamā. E whai foi o ia mō watali. O angelu foi o fetalai mai ai o ia, ua whaia e ia na angelu o matangi, maana au auna o le afi mumu. Ua e fia I le ami o tonu, a ua e ino I le ami o leanga. O le melea, ua whau wina ai oe ele atua, o lou lava atua I le suau o li e sili e tau te whatasi. E whau matia ia mea, a oe te tū mau pea. E pala ia mea umalava, pe o se ofu. A ona whena whetalai atuai o ia I se tasi o le au angelu. I nā nofo ia oe lo I tūtau matau se I au whaia e ua whai oe mō lātou fili ma me tū ai au vai. O le mele te tau o nā tili ai o na tātou nau I mea o tātou whalongolongo iai, nei tea ese I tātou maia mea. Pe sauwa pe whea I tātou, pe a whata mala I le whaolatanga e matuatele. Sa mua I whetalaia mai ai e le ali. Ona whamaoni mai lea ia I tātou e I lātou sa whalongo ia te ia. Whamanuia mai lea nganga le atua I lo tātou whaitau ma whalongolongo ia nā whionga
mai e tu mau ia te ia lona vi inga nei se iau le whavavau lava. Amene. Tolu sumal tolu le inga le atua tātou te toe pepese ai. Ke o tātou tālo. E wha manu lava ma vivi ia e o mātou loto ma o mātou nganga I lau a fio. E na ua e whawhangu ina mailo mātou ola I le nei tae au fau. Ma ua e whao popo mai aso lo mātou ola. Ma ua mātou langona ina le nganga o le vi inga ma le whawhetai. E ao ai ona o mātou whafo I atu I a te oe, le whamanu ona o loa lofa, ma lau whamaoni. O au o mawai atu le vai aso o wheau ma ngā luenga, ma le soi fua ngā lulue, ma le ola sa ili o lau whanau. Au le aise tala vale e whalungo ina I mātou, na o le alanga o le fia ma le oli. O le nganga o le whawhetai ma le whamanu. Ono o lou le tu lafo ina o I mātou o lau whanau.
Tele na wau whamanuianga ua e fōi mai o lo matou ola ma mea tua iai lo matou ola. O lo matou ola i le tino ma le ola i le mafaufau. E wha siri siri lo matou ola whale nganga ua e whata mau a inga ina mai. I le aso ma le aso. Matou whaftai mō matou a inga. Matou whaftai mō matou whanau. Matou whaftai mō le poto ma le atamai ma le iloa ma le malamalama. Ua e tuina i o matou mafaufau. Matou te iloa ai le se senga o mea lelei ma mea lelei. O mea tau sa fia e te finangalo ai ma mea e pāu ai matou i le leanga ma le angasala. Matou whaftai ona o e fionga e te whetalai mai ai. Matou te whaitau ma sue ma whaalongo a o whetalai mai la o fio moi matou i lo finangalo. Matou whaftai ona o ngā luenga ma tiute ma whaiva. O tā leni ua e whatu fusia i matou o tofu tangata malana. A tiute ma whaiva ua e ina mai matou te ngalulu ai ma tautua ai. Matou whaftai ono o ia mea uma. Matou whaftai ono o lau kalesia. O a vea manofoanga o lo matou poto whatas. Whatangata whatuatua i lau o fio. Ma wha aua o pēla matou mōli mau i a te oe o lea tua na e whaia le langi ma le lalolangi ma mea o tumu ai. O lea tua na e whaia le tangata i lo lava whatusa ma ua e sa ili mai ina ua matou pāu ui le angasala. E na ia toia watu i matou i le mafutanga tū mau malau fio. Tu mau ia te oe le vi inga le whamanu ma le whanetanga e whavavau. Matou whamau lalo ma whato ese i lau fio ono matou se manga sala ma vai vainga o le tangata. Tofu i matou ma o matou leanga ma o e sila fia lo matou tamai. O matou o atu ia te oe le tamai whamangalo i matou. Mea o matou vai vai ai. Mea o le au iai lo matou mawhai ma lo matou ngawhatia. Mea o matou whata mala ma whata la le ai. Mea o le o iai so matou iloa ma so matou malmalam. Matou te talo tama whamangalo mai matou o lau whanau. Whamangalo matou tiu te whai e tusa ma lo vala o moit matou. Tiu te tono a inga, tiu te tono ngā luenga whale malo, ngā luenga wha company. A o matou tiu te whale kalesia o e vala wina ai matou. O le ola ngā lulue ma le ola au na o lau whanau tamai. A mangalo mai matou, a mangalo matou whanau. A mangalo i matou o matua. A mangalo lau kalesia. Pea whai wa lea tangia oelo matou tamai mea matou te whai. Ma leo ngā lulue o tangata i a te oe. Matou te talo whamanuia le nei au lotu ma le nei e kalesia. O lo matou ola au auna ma leo le tautua ma leo la o staulanga i a te oe o matou whaiva ma tiute. Matou te talo ia e whamanuia mai. Manuia le moli maua lau e kalesia. A enga ese ma au nanga ese o lo matou moli mauai a te oe. Le ngata o le atia e ina o ou tangata. O le atia e ina o lo lato wola whale nganga matou stalo ia e whamanuia. Whamanuia o nai o matou tamama tina matutua. O e ua nofo whale. Ua pula la ngoto foilo lato soifua matou te talo ia e whamanuia lo lato soifua matutua ia e wha ato toina o lato loto manganga le mautinoa
o lo matou soifuanga nei e le ngata I mea o le ola nei, a o lo iai le whamoe moe o le tangata whatua tua I lau a fio, I lo maloe whavavau. Mātou te talo mō nei a mātou whanau o au mea alofa tangata fōa I mai, tono a inga, ma mafutanga ma lau e kalesia, mātou te talo I a tutupua mātou whanau, ma ia lato I loa lau a fio, ma ia talitonu ma whatua tua I a te oe. Ma ia lato sa ili mea e a tia e ai le ola ngā lulue ma le ola tautua, mōri mau ai mō oe ma lou fina ngalo. Mātou te talo mō le nei atunu o New Zealand o mātou no fai mā tia e ai. A tia e no mātou a inga ma le sa I linga o manuia I tonu o le nei atunu. A tia e no lau e kale sia ma lau tala le nei mātou te talo wha manuia o elo mātou o tua. Mātou mana tua lo mātou o tunu o Samoa ma le nei vai tau. A sao ni uni le tunu le sa I linga o tai la tau te wha foe ina upu whai o malo ai maise o le lufi ina o mea lofa o e wha mai mo le tunu mātou te talo fili mai e lau o fio ni tai le lei na tau te tau a vea le whi au malengaluenga e na ia mōli mau pēr le tunu I a te oe olo mātou o tua. Mātou tui nā atu le lalo langi, maona tōtu ngā, o na taua maona whewaiwaia inga, o na whale tonu ma lui tau o le soi fuanga ma le nā tura o mea. Mātou te talo, ia wha mawhana ina e lau o fio I lātou o mau soi fua maola, o na o taua ma whewaiwaia inga. Mātou te talo ia au mai e lau a fio I lo lava alofa tu noa awa noa mataimi e mau aile toa file mu ma le nofo le leio tangata I le neila rolangi. Mātou te talo se taimi mātou whalongo longo whetalai lau a fio ia e whetalai na ia mātou I loa oe ma mātou taritonu ia te oe malo alofa tu noa ma Yesu Keriso lo walo alo mato li fao lo le wana sau nia le fao le tanga o le tangata anga sala I lona soi fua o foi na mai. O mato te talo ia ni te talo lilo ai le lilo I lausi lo fangati mato tu inatu o ruma whaia lo lava fina ngalo ai le o mato loto. Wau mātou te talo ma wala au e ala ia Yesu Keriso le li mal whaola o le wao I mātou te talo. Lo mātou ta mai o I le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo I lo langi e peo na whaia I le langi. Ia e fo ai mai a te mātou le aso neia mātou mea ai te tau ma le aso. Wha mā ngalo ia te mātou ia mātou ngasala. Peo I mātou, foi ono mātou whamangalo I nātu. Ie wānga leanga mai ia te mātou. Au a foi e te teita ina I mātou I whaoso songa. Ia e la vea ia I mātou ai le leanga. Au wae o le malo male mana. A toa malevi inga e whawa waulawa. Amen. Pese lua salau lima sufa. Tātou ki toi pese ai.
Te le lava au whamanuianga whāsoa i lo mātou ola. E o lava I tupe o mātou maua. O fua le ola ngā lulue ma le ola sa ili a tāleni foe ua e foe ina mai. A o mātou o foe nātu nei tupe o la mātou whainga tāulanga I lau fio. Mō lau whe au ma lau ngala wenga ma lau tala le lei. Whapa ia mai le ola foai ma le ola os tāulanga. Ai a sili ona e whapa ia ino o mātou ola. O ni tāulanga e manongi lau sila sila. O au mātou te tālo ala I lau swafa Iesu. Ameni. E o tātou tālo. Ia mālie upa lo ngutu ma mawhauwhaunga o mātou loto I lau whawhaunga lo mātou atua o lo mātou papa ma lena te tōngi ola ina I mātou. Ameni. Mawale matuai tai nai tātou le nei sā mai le tusi sā whaitawina o le tusi a e Peru I lona mta up mua a le whai upo e tolu. O ia o le pupula o lona mamalu ma ua matua tusa lava ma ia. O lo whātū mauina e ia mea umalava I lana fionga mana. Na wha mamaina e ia tātou ngasala. O na nofo ai lea o ia I le tūtau matau o le silisili ese o ilunga. O wha peo na silisili o ia I angelu. A whai au te toe tau ma whai e wha upu ina le. Whai upu lea a vem matua. O na whai tau ina lea wha pea. O Yesu Keriso, o ia o le pupula, o le mamalu o le atua. Ma ua matua tusa lava ma le atua. O lo whātu mawina e ia mea uma lava I lana fionga mana. Na wha mamaina e ia tātou ngasala. O na nofo ai lea o ia I le tūtau matau o le silisili ese o ilunga. O whapeo na sili sili o ia I angelu. O le matua umi le nā. Ai ua o manatu e au mai a toa le mawhauwhaunga lea o lo I le whaiupu lea e tolu. E au mai ai le manatu au tu o le aso. Ma o manatu au tu e whapea o le winga ese, o le tūlanga winga ese o Yesu. O le tūlanga winga ese o Yesu. E ia o ngā le lotu iutaia. E matua tāo fiofi ma mau iei tangata iutaia. Mai o le tele o ia a o ngā o loa vea maonga ato tonu o le talitonunga whale lotu o le lotu iutaia. Ia po le lotu lea e taua o le Judaism. Ia po le lotu o tangata iutaia. E o talitonunga o tangata iutaia e latu talitonunga o angelu o ave fe au ia le atua e la tau tia mai al finangalo le atua I le nu.
mai o lo iai tala o le whenga ing tuai, ma le whenga inga fau o lo whai loa mai ai ngā luenga a ngelu. E whole lato telto runga e winga i perofeta o le fofonga momoli lea o le atua i tangata o le nu. E a wala mai perofeta. Pe on tātou loa ia le whenga inga tuai o lo iai perofeta te tele ma perofeta laiti. Perofeta e peo Isaia ma Jeremia ma Eskelu. Ia ma perofeta laiti e peo Hosea ma Amosa ma. Toi titi lava o le afa atoa o le whenga inga tuai o tusia le au perofeta. Lo ia i wholal talito nunga o tangata i utaia i le tā ua o perofeta. Lo i wholal talito nunga o tangata i utaia o tangata e Peru i le tūlafono ma le tūlanga o Mose tonu o le momoli na mai e le atua o tūlafono. Tūlafono e peo tātou i loa i le tusio e soto ia o lo au mai ai ma le tusio Deuteronome ia tūlafono. Aua nei whai mo oe si atua ese i o ruma. Aua e te ngaoi, aua e te moli mau pelo, aua e te mulilua. O tūlafono ia o lo avea ma teltonunga tangata i utaia o tūlafono ia mai le atua. Nā wala mai a Mose. Tūlanga foi lao Mose i teltonunga o tangata i utaia. E mawalunga. E wholalato teltonunga i le beo le o singa o le taulanga. Ma e manatu tangata i utaia o le taulanga e whaia i le tino manu ma le toto o manu o le awala lea e wha mangalo ai anga sala tangata anga sala. O teltonunga umane, teltonunga wha le lotu i utaia. Tusi lai le au e Peru. O le tusi na tu sia e se tangata kerisiano ua li liu e se mai teltonunga wha i utaia i teltonunga wha kerisiano. Ma o lea wana avea le tusi lea lea ta ua o le tusi ia e Peru. E wha malamalama ai tangata e Peru. E sili atu Iesu Keriso nai lo a ngelu ma profeta ma le awas taulanga ma le whainga taulanga ma Mose ma tūlafono sili atu Iesu Keriso nai lo mena. Ma o le awa te tele na o tusi lea o le au e Peru. E lua vai aso lo whao ngā ina le tusi whaitau aso e au mai ai a tusi whaitau o lea aso ma lea aso. Mai le tusi lea au e Peru. Ma o te manatu a whai o saili se awa noa e malama ai tātou le tusi lea o le au e Peru. Le awa noa le leilea. Whaitau ia tusi whaitau o lea aso ma lea aso i tono le lua vai aso e umane le lua vai aso uma ona e whaitau ina ia le tusi le au e Peru. A lea lau whao ngā ina le launga o lea so ma le launga o lea sa asau. E au mai ai se ao te tele o le winga o le tusi lea i le au e Peru po le tusi ia e Peru. Moe maua lunga lava o le tusi. Ina ia whatatia se whatu susanga o le se senga o teltonunga wha iutaia ma le teltonunga wha kerisiano ia Iesu Keriso le alo o le atua. Ma o lo manino nei i whai upu ia na tātou whaitauina o lo tatala ai le tusi leo e Peru. O le atua na whetalai mai ana mua, i o tātou tama e ala mai i perofeta. A ua whetalai mai a te tātou i nei aso e ngatai e ala mai i le alo. O leo tō fia e ia e whai, mea umalava mōna tofi, na ia whai a foi mea uma e ala i a te ia.
Manino lele mai ngā le ese senga. Ese senga i a wala mai o le fitalai mai o le atua e ala i perfeta. Ma le wha punga lewa whai mai au a fitalai mai a i tātou i nei o naso e ngata ai e ala mai i le alo. Tolu ni meta ua o lota umwhaile e a le tustala i le au e peru e au mai i uruai whai upu ia o lo whao ngā ina e ta tala ai ma whato mua ai le tusi. Mai tolu ni meta ua o lo o mai ai whapea le whainga o le whaitaunga o le whai upu. O le atua na whetalai mai ana mua i o tātou tamā e ala mai i perfeta. Au o whetalai mai i nei o naso e ala mai i le alo. O leo a tofia e ia e whai mea uma lava mōna tofi na ia whai a foi mea uma e ala i a te ia. Mai tolu ni meta ua whale whatua tua o lo au mai e le tustala o le tusi i a e peru. E wha ese ai mea ia e lua, talito nunga o tangata e peru, po tangata iutaia, o lo mau tutu i ai o lato talito nunga wha le lotu. Ma Yesu Keriso le alo le atua, mea ia lo tau mawhai tustala e o mai, ma o mea nei e tolu, mua. Mo leo toi feta lai mai le atua i ai tātou e ala i perfeta a o lona alo. Ua leo toi feta lai mai le atua i ai tātou e ala i perfeta a o lona alo. O le awa onga mua leo au mai le tustala. A whai o tau tangata i utaia o lai tau te tonu o lo feta lai mai pele atua i ate o tau e ala i perfeta o leo le atau atu i ate o tau e le ai. Aso nei, o leo feta lai mai le atua i ate tātou e ala i lona alo Yesu Keriso. Tau onga lona lua. Ua tō fia e le atua lona alo e ao i ai, ma tū mati e tia i ai, mea malava na ia whaia. E te tonunga o tangata i utaia ma o lo tā ua whoi tonu i tala o le whawhanga e pei e whōlinga o le tangata le taua lunga o mea na whaia i le atua mea i le aso ma le aso se iao o lava i le aso muli o na ia whaia leo o le tangata e whātusa i le atua mai whōlinga mai ai o le taua lunga o mea ma le ao mea na whaia o le tangata ola. A le laua. Tusi atu le tustala e le au e peru ma whai atu ua tō fia e le atua lo nalo. E ao iai ma tū mātie iai mea lava na ia whaia. Na ala o na whai mea ia ona o lo nalo o Yesu Keriso. Lea onga lona tolu o lo tau mawhaile tustala e momoli i tangata e peru na whaia mea lava o le whawhanga e ala i le alo o le atua o Yesu Keriso. Mea na whaia e Yesu Keriso. Tā ua i o onga ia o lo tau mawhaile tustala e ao i tangata e peru, ona o lo lato teltonunga whale lotu i utaia. O lo au mai aini ao o ngai whete nai ma le teltonunga wha kerisiano. Ma le tūlanga maua lunga la leo wa whatatia i ai e le tustala leo e peru i alana tusi na ia wha maua lunga ma wha tūlanga ese mai ma silsili ese le tūlanga o Yesu Keriso. Nai lo o teltonunga ia o tangata i utaia. E on tātou mana tua e lua tua inga te tele lava na whao ngā ina e le lotu i utaia e tua ina ai Yesu ma ta pena ai le maliua i Yesu e tangata i utai.
Ma te bia foi o le te leo fite na inga na whea ngai ma Yesu i na o onga e leo ni fite na inga ma le malo Roma. A o le fite na inga ma le lotu iutaia. Ma o onga tangata o le lotu iutaia. Le au wharasaio ma le au tusi upu ma le au wasitauranga. E lua la tua inga te tele lava o laena tu wai ai e tangata iutaia ma tai o le lotu iutaia ma mafua ai o na mana nao ina ia maliu Yesu momo. Ona o le moli maua Yesu o ia o le alo o le atua. Moli mau lea na te lea le te te iai o tangata iutaia ma lo lato tali tonunga na o le atua lava e le aise isi mea le aise isi malosi. Lea lau a fio mai Yesu mana whaia le awa ongo o ia o le tupu ma le alo o le atua wa fio mai i le lorangi. Ma o i nasa te le ai le te e lea ma le fite na inga i le vao Yesu ma le lotu iutaia. Tua inga lona lua o le whamatala ina e Yesu e sili atu lona i loa ma lona mauti noa o le tula fono a le atua na i lo tula fono a Mose ma Mose o le na awala mai ai a tula fono il tele tonunga le o tangata iutai mai o mea te tele ia e lua o le tele tonunga i le atua ma le faali mai o le atua e ala ia Yesu Keriso lona ala lona lua o le fina ngalo o le atua i le tula fono e teita ina ai le soifua ma le ola o tangata e le ono tula fono a Mose ai o le tula fono le atua wa wala mai ala ia Yesu Keriso me te tele ia i lua mai o mea fo ia o lo tau ma fai le tusitala o le tusia leo e peru e mo moli tangata e peru ina ia lato i loa ai o le mea leana fetala ia Yesu ia i lato a soi fua mai e moni o ia o le alo o le atua o ia na whaia ai e le atua mea umalava o ia foi o lo wha ulu iai e le atua mea umalava. Nei se senga o le mawhauwhaunga leo le tusitala o leo e Peru. Ma le talitonunga o le apostolo Ioane i upo o lo whato mua i foila na tusi e wha matala ai Yesu. Mai le apostolo Ioane sai le amatanga le upu, sai le atua le upu, o le atua foi le upu. O ia lava sai le atua i le amatanga. Na whaia e ia mea umalava. Lei foi se mea tasi na whaia. E lei whaia e ia. Sai a te ia le ola. O le ola foi o le malamalama lea o tangata. A le mawa whaunga foi lea na momori e Paulo i le kalesia i Kolose. E wha matala i tangata o le kalesia i Kolose. O Kolose le tūlanga ese o Yesu Keriso. Me maia Paulo i le kalesia i Kolose o Yesu Keriso. O le whātusa o le atua e le vaia. O le oru matua o mea uma o whaia. O wana whaia e ia o mea uma lava. O mea i le langi ma mea i le lololangi. O mea vaia ma mea le o vaia. O ia foi. O le uruai o mea umalava. O lo whātu maui na foi mea umalava ia te ia. O le tatala ina la e le tusitala o tusi o e Peru. Ia lana tusi le whaupunga lea. Ua avea matua. O Yesu Keriso o ia o le pupula o le mamalu o le atua. O matua tusa lava ma le atua. O lo whātu mawena e ia mea umalava i lana awhionga mana. Na wha mama ina e ia tātou angasala. O na nofo ai lea o ia i le tūtau matau o le sirisili ese o ilunga.
ua whapea na sili sili ese o ia i a ngelu. E lima ni a o onga tā ua e fia pai e launga e na ia tātou manino ai le whamoe moe o le tūstala o le tūsi lea. Nā lai o na ia tūsia le tūsi lea ma momoli i tangata e peru. Ma le whamoe moe. E na ia lato i loa le se senga o lato teltonunga wha le lotu. Ma Yesu Keriso le alo le atua na fio mai ma na o sia le tāuranga o le wha o le tanga. Mai o onga nei e lima e whamoe moe o le a tāu fiofi mai e tātou. Mai mafua mai o onga nei e lima mai upo o le matua o Yesu Keriso. O ia o le pupula o le mamalu o le atua. Ma o matua tusa lava o ia ma le atua. O lo fatu mawina e ia mea uma lava i lana a fionga mana. Na wha mamaina e ia tātou angasala. O na nofo ai lea o ia i le tūtau matau o le silisili ese o ilunga. Ua wha peo na silisili ese o ia i a ngelu. Ea o onga mo mua. O Yesu Keriso o le pupula o le mamalu o le atua. O Yesu Keriso o le pupula o le mamalu o le atua. Yesu Keriso le na o le alo o le atua. Ai o le atua lava lea ua whailoa mai le lololangi o tangata ola. O le whaalinga lea le atua i le lololangi o tangata ola o Yesu Keriso o le na fio mai. Lo whaingoa ina e Yesu e le Profeta o Isaia e whapea o ia o le Emanuelu, mai o le winga o le upu Emanuelu, o iai tātou le atua. God is with us. Mai o le Mesia valo ia e le Profeta o Isaia o ia o le atua wa iai tātou. O le mōni maufo le ale apostolo i ane winga ia Yesu Keriso, le upu o le atua fai mai ane o ia lava sai le atua i le amatanga. Na ia whaia mea umalava, ele ei foi se mea tasi na whaia, ele i whaia e ia. Sai a te ia le ola, o le malama lama lea o tangata. Ua pupula mai foi le malama lama i le pou liuli, ai le manu malo ai le pou liuli. O Yesu Keriso lea, i le whamatalanga le apostolo Ioane whamatala ai. O le whaalinga lea, o le upu lea le atua na whai ai le langi ma le lalolangi ma meo tumu ai a le ua fio mai i le lalolangi. O Yesu Keriso, o le pupula o le mamalu o le atua. Hao onga lona lua. O lo whātu mauina e ia, mea umalava i lana fionga mana. O le fionga mana a le atua i le ngata na ia whātupu ina i le fōwhanga. O na whitalai atu leo le ali, nā malamalama ia, o na malamalama ai leo, o le upu o le atua na fōwha ai mea uma. O lana fionga foi, na le lei ai mea uma. O na whitalai atu leo ia, ma o sila atu o ia ua le lei. O i le asolua, o sila atu o ia whauta ua le lei. O atu le aso ono na whitalai lea, ma o sila o ia, o na whai mai lea ua matua le lei. O lana fionga mana, malana sila i mea na ia whaia, o lo au mai ai le matanga o fie ma le lei o le atua. Mai le upua le apostolo Ioane sai le amatanga le upu, sai le atua le upu, o le atua foi le upu. O le upu
o le upu e leni o lo suia i le upu Samoa, o le upu e leni o le low cost, o le winga o le upu, o le afionga, o le saunoanga, o se malelenga ua fai. Ma o lo fa matala ai, le malelenga, ma le fitalainga le atua, e ao iai le whainga o mea uma, a le rai whai mai le apostolo Ioane, o le upu le nā le atua, sai le atua i le amatanga. O ia foi o le atua, a ua fio mai i le lololangi. Ma le upu foi lea na mafua ai o na whai le tangata, e na ua feta lai ane le atua, i nā tātou whaia i o tangata i lo tātou whātusa i a fōlinga i ai tātou. Le awhionga mana nā le atua i le ngata na fōa ai mea uma o le fōwhanga. Ai na fōa ai le tangata i na ia whai ma whātusa o le atua. Nā ongalon tolu. Na wha mamaina e ia lava a tātou ngā sala. E le tautonunga o tangata e Peru. Ma tangata Israelu o le wha mamaina o anga sala o le osiina leo tāulanga i tino ma le toto o manu. Ma o lo lato tautonunga lava lea na mata mai lava i le tala o le whiangainga tuai. O le osiinga o tāulanga. Ma le toto le tamai mā moe e whai lea ma au ala e mā ngalo ai ngasala. Me lea lai ona tele o singa tāulanga tangata i Utaia ma tangata i Peru. Au lea laua mōli mauli tu stala i le au e Peru ma whai atu e le ai. A lau na wha mamā ina tātou ngasala ona le alo le atua nā fio mai. Me ai se tāulanga o tino ma toto o manu, e ma whai ona wha māngalo i nai a tātou ngasala, se i vanga nā le tāulanga na o sia e le atua, e ala i lona lavalo pele o Iesu Keriso. E foi whai maele upo i oane o wau wha, pia lava o nā lofa mai o le atua i le lololangi, o iau mai ailo nā tali e toa tas, ina ia le whano se tas, Fātua tua ia te ia, ia maua e ia leola whawawau. Ia onga lona wha ona nofo ai lea o ia i lei tū tau matau o le sirisiri ese. Wha upunga leo le nofo i lei tū tau matau, o le nofoanga leo o le whaia ina, o le nofoanga leo o le wha masino ina o tangata, o le nofoanga e iai le mamalu ma le sirisiri ese o le nofo ali o le ali. Le whai mai o le nofo ai lea o ia i le tūtau matau o le sirisiri ese. Nofoanga lea o Iesu Keriso o le nofoanga o le whatua tuaina. Nofoanga o le mamalu, nofoanga o le whaia o le nofoanga e ma whai ai o nā vea, ma pūlu vanga o le tangata angasala. E na ia whaola ina i tātou i lona alofa tūnoa. Nofoanga le nā lewa, mō li maulu tu stala o le tūsila ue Peru, o i nā lewa sao whai ai, lo tātou ali whaola o le alo le atua. E na ua mae o na ia whaia le tāu langa o le whaola tanga. Mō le whamangalo ina o angasala. Ea onga muli muli, ma o le awa onga foi lea o loa vea ma o ngāta tonunga le mū o le mataupu lea mua sa tātou whaitau ina o loa whātusa tusa ai e le tustala le se senga o le tūlanga o angelu. Ma le tūlanga o Iesu Keriso le alo o le atua. A toi whaitau le lei i le whai upu ma le mta upu a tō lea sa tātou whaitau ina o le whamoe moena o le mta upu lea mua. E na ia whātusa tusa le se senga o angelu. Ma Iesu Keriso le alo o le atua. Lea lai, whai mai le.
whaupunga le tustala. Ua whapeo na sili ese o ia I angelu, pei o na sili olo na suafa ua maua I o lātou. Ma lea o muli lea mo le tātou launga e sili Yesu Keriso I angelu. Manatu tangata e peru o angelu o ave fe au ia e lātou te momoli na maile finangalo le tua I tangata ma le lololangi pe ona o whamatala ina o le tele o tala o le whenga inga tuai e o mai tala o le whenga inga fau e o lava I le whanau mai o Yesu tātou loa le tele o whaalinga mai le tua e ala I angelu. A le alaua pe maltus tala le au e peru I tangata e peru e le ai. E sili atu Yesu Keriso nei lo angelu. Tele o vaenga o le tusi lea pe a whai e maua lea manoa e whai tau ai. O lo whai ai e le tustala whatu susanga ia. O le maua lunga ese o Yesu nei lo angelu. O le maua lunga ese atu o Yesu nei lo perfeta. O le maua lunga ese atu o Yesu nei lo mose ma tu la fono. O le maua lunga ese atu o Yesu nei lo os taulanga ma la tu taulanga ma le mepa ia o lo iaia le o singa o taulanga. Ma o mea o mai o lo fatu sa tusa e le tustala e whai loa ai le tūlanga ese ma le winga ese o le tūlanga o Yesu Keriso. E mfitalai Yesu o au nei o le ala ma le upumoni ma le ola. E lea lua tu lava se tasi il tama pe a le ui mai a tia. O le wala lea mai o le tūlanga ese leo Yesu Keriso I le vā o le tangata ma le atua o le awala lea o le upumoni lea o le ola lea e mawhai o na ola ai le tangata o le awala atu ia Yesu Keriso. E na o tusi a Paulo I le kalesia I Filipi mana wha matala ina le tā ua o le maliu o Yesu Keriso I le sa tauro o na wha peleo upua le apostolo Paulo o le mea lava lea. O le mea lava lea o lo wha tau le maliu o Yesu Keriso I lunga o le sa tauro. Pai mai a Paulo o le mea lava lea. O matua wha ea ina ai o ia e le atua. Ma foi na atua ia te ia le suafa e sili suafa umalava. Ina ia to tuli o tuli vai umalava I le suafa o Yesu. O e o I le langi. Ma e o I lalo le lolo langi. Ma ia tau atu e lau whaiva umalava o Yesu Keriso o le ali lava ia. Iei uai I le vi inga o le atua o le tamā. Whamoe leo le tustala o le tusi leo e peru. Nā lai o na I tusia le tusi lea o le tusi ia e peru. E na ia whamatala I tangata e peru. Le tūlanga ese o Yesu Keriso. Pe a whatu sa tusa I mea o lo wha o ngā to tonu e tangata e peru. I la latu tāpua inga. E o mai lava le teimi nei, o tō telo tangata e peru lātou te leta le tonu ia Yesu Keriso a mea o lātou mesia lea na valo ia mai o lātou perfecta. E o mai lava le teimi nei. Tō telo tangata Israelum tangata e peru, tangata I Utaia, lātou te leta lia ina. O lo tū maupea I la lātou tāpua inga whai Utaia. Mo tātou o tangata kerisiano, o lo manino le lei ai tātou, le finangalo le atua, ma le whe au mo moli mai o le tala le lei ai tātou, ma le tū langa ese, o le alofa tū noa o le atua ai tātou, a wala mai lo na lava lo pele o Yesu Keriso.
pe o moli maule apostolo Ioane o wa fa pe lava ona lofa mai o le tua i le lolang o ia au mai ai lo na tali e to tas e na ia le fano stasi e fatu tua ia te ia ai mau e ia le ola fa vau e o tatou te talo matou falongo longo lava male manino i lo feta lai mai e tusa male alofa tu no o elo matou atua na e fio mai ai le lo langi ala i lo lavalo pele o Yesu Keriso o lewa na fai loa ma faali mai ai tatou o e lava o le atua alofa ma le atua anga le lei ma wana fai le tauranga o le tongi ola i lon soifua o foina mai ia tu mau ia te oe le viinga le whamanu ma le whanetanga e whavavau o loula swafa o mātou te tālo atu ai. Amen. Pese lua salau lima sfuma le lima, tātou te whai wale, tātou tāpua inga ma whamawai atua i ai lātou o lo tāpua i mai, whātasi mai tātou nei sā i manuia le vai aso i le alofa, ma le anga le lei o le atua.